Well, well, malɛ, malɛ ni ca guam mi bär, kan live like this. Ɛn tɛm, kä ci Kuoth ɛ nhɔk i̱ bä ben live. Diɛw jɛ banɛ jɛny ɛmɛ kä bi kɔn liɛp kɛɛl. All right. Before, thil mi ci ni lar yɛn i̱ ti nath ni kɔn tin liɛŋ kä nɛmɛ. Right now bä yɛ moc kɛ dit. And then, mi gua network dee yɔ, bä yɛ lɛ ni we go ahead banɛ music banɛ jɛ compose together. Or banɛ ŋar kɛ piano. Bä mi tɔt bä lat bä kɛ kui̱ dan kɔn i̱ ti nath. Kɛ guɔ bärɛ ci Kuoth lɛ ti kɛl kɛ kɔn ni. Without any further ado, what I'm doing right now, I'm mastering a song. Okay. Diɛ cɛ lan wal bar bi kɔn link together. Mi lar ɛn ɣöö, cɛn lep ni ji̱ ɣɔw. Go̱o̱r ni ɣöö den ɛ mat, den rɔ̱dan mat, ɣöö kɛ kɔn ni ti nath. Kä matdan derɛ tini kɔ ŋäc kɔn ni tɛmɛ ni ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, lat kɛ ti ci rɔ̱diɛn luɔt kä cɔl kɛ rɔ tɔ kɛ gaat Nuɛri. Kä Nuɛr Online, rule number 1, all right. Ɣöö den a tekɛ mat kam ni kiɛn, okay? Den a tekɛ mat, jɛn dan na min di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Thil mi rɔ̱diɛn mi ti kui̱c mi, and then, thil lɔcdɛ bä ɛlɔ̱ŋ bä kɔ ci Kuoth cɛ lɛ yop kɛ all this time. Then kɛ cɛ lɛ ben live now. Mi ciɛ jek, ku comment. And then now cɛ go̱r to banɛ ban lɛ share together. All right. And let's try to go ahead. Jɛn ji̱ dee mi kuir, ila dee ji̱ piny, ila bɛ ji̱ rɔ. Tik da kɛn tik. Mat kɔn ɛn wä, mɛn mat kɔn ɛn wä. Ɛn wä dee kɔn wi̱i̱ lar ɛ mi ti rɛy riɛmdan. Ɛn wä dee kɔn mat ɛ duŋ wä. Kɔn lar ɛ wi̱i̱ kɛ. La binɛ yɛ cɛ bia rɔ̱dun gɛr. Gui̱cni wɛŋkun cɛ bia rɔ̱dun gɛr. La rama bebe cɛ bɛ wi̱i̱ gɛr. Wi̱i̱ wi̱cni waŋ duŋ gari. Guiɛ tin tuɔɔk gari. Kuäärun na ca baŋ. Ŋäc nɛni ɣöö yɛn bia wi̱i̱ gɛr. Gɔ̱a̱run a cia baŋ a la mi ba wi̱i̱ gɛr. Cɛŋkun nyuɔthɛ kɛ gɔaa, lɛtkun nyuɔthɛ kɛ wi̱i̱, yɛn guɛcɛ wi̱i̱ cu jɛ rɛy kɛn kɔn. La gui̱cnɛ waŋdun yɛn ciɛ bia wi̱i̱ gɛr. Ŋäc nɛni ɣöö bia wi̱i̱ gɛr. La dee wi̱i̱ ji̱ kɛn kɛ duk ti jɔy. A ci di̱i̱t ni ruacdun. Wi̱i̱ jɛ di̱i̱t ɛn ɛ cɛ kui̱dun. Ci nɛ yɛ go̱ri bakɔ ka̱c den. Nɔŋ nɛ ni kɔ. Jɛn ji̱ dee mi kuir, ila dee ji̱ piny, ila bɛ ji̱ rɔ. Tik da kɛn tik du kɛ go̱r. Mɛn nhɔk i̱ kɛn mɛn makä kɛ go̱r. Duŋ ni ɣöö mɛn mat kɔn ɛn wä, mɛn mat kɔn ɛn wä. Ɛn ɣöö dee kɔn wi̱i̱ lar ɛ mi ti rɛy riɛmdan. Ɛn ɣöö dee kɔn mat ɛ duŋ wä. Kɔn lar ɛ wi̱i̱ kɛ. Ɛn la yɛ ka bec, ɛn la puɔ̱nyda bec mi guiec ɛn wä riɛy ga̱a̱ŋ kɛ kɛ. Ɛn la ti̱i̱da bec, ɛn la ji̱da tëmɛ tiɛɛl kɛ mɛn dee lɛ kɛ kui̱. Duŋ mi ɛn kuäär kɛ duŋ mi ta̱a̱ kɛ lua̱ŋ di wec Nuɛɛri gui̱i̱. Kɛ Kuoth cɛn dee ca̱a̱p ti go̱o̱r kɛ lɛ lua̱ŋ mi dee lɛ la̱a̱k go̱o̱r. dee Nuɛr lɛr kɛ. Duŋ mi ɛn kuäär kɛ duŋ mi ta̱a̱ kɛ lua̱ŋ kɛ mi käm kuuth ɛ buɔ̱m mi dee wi̱c Nuɛr lɛr kɛ. Kɛn jɛ kɛ la becɛn, jɛn tëëdɛ la becɛn, mi becɛn Nuɛr nyaŋ kɛ jɛ. Kɛ ti yɛn thi̱n kua̱r, kɛ ti yɛn thi̱n yɛn nɛy ti ti gɔaa, gɔaaru na ca baŋ. Mal, mal, mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ cɛ lɔcdan cɛ tɛth. Ko can cäŋ mi can lɛ cop. Nɛy tin kɔn ti tekɛ live tin guic kɛ Nuɛr Online. Lar yɛ lɔc tɛth bi kuɛn Kuoth bɛ ti kɛɛl kɛ yɛ. A jɛn di̱t in dan dee lar yɛ. Cir mi ti nɛy ti cop kɛ nɛɛrɛ wä tekɛ kä line. Ci lɔcdä tɛth bä kɛ go̱o̱r yɛn, Nuɛr Online. Mi thilɛ yɛ, thilɛ wei mi dee Nuɛr Online dee wä nhiam kɛ jɛ kiɛ dee lat kɛ jɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɛ yɛn my supportive, kɛ yɛn my promoter, kiɛ ku yɛn promoter la yɛn. So kɛ kui̱c ɛmɔ, lar yɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ wädan rɛy kä tin kɔn tin lɛt kɔn kɛ kɔn nɛy ti naath. Thilɛ lɔcdɛ ɛlɔ̱ŋ always. And then I'm hoping that dɔ̱ŋ dee nɛy ti kɔ̱kiɛn, cikɛ Nuɛri kɔ̱kiɛn, dee kɛn a go̱r, dee kɛn a join bä kä Nuɛr Online channel. Go̱r na nɛy ti dee lɛt kɛ kɛɛl, and then ti dee nyiŋ Nuɛr dee kɛn ka nɔŋ yɛ. Kɛ gua̱a̱th min kualɛ go̱r ɔ dɔ̱ŋ dee kɔn la cik min cä lar mi nan ɔ banɛ ŋa̱r lɛ kiɛ bi kɔn puɔt kɛɛl. Ilɛ mi ci network dä cɛ bath, kiɛ mi ci karabä dä cɛ bath. Jɛn mɔ dɔ̱ŋ bi kɔn pen ɔ dee kɔn communicate ni. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci Gui̱ny wɛŋ kun ciɛp. Well, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱r jɛ wä tuɔp bɛy lɛ ni nuŋ. Rather than before kan wä. Okay. Ram kɛl mi dee kɔn, diɛ dee kɔn liŋ. Then cikɛ Gordon Kuang, right? So diɛ jɛ nhɔk kɔn diaal Gordon. Kɛ ram lɔ Gordon Kuang. Na Gordon ɛlɔ̱ŋ. Kɛ nhɔk mi di̱i̱t. Okay? Yeah. Gua banɛ dan sɛ, you know. Lɔcdun ɣöö cä mät kä pɛl ji̱ wecdan yɛn diaal ɛ jɛn bi kɔn diaal ku tɛk ɣɔ̱ɔ̱n na bi kɔn thok banɛ rɛw baŋ bi kɔn thok banɛ thiɛl raan. Lat ɛ jɛ lɔcdun ŋu cɛ mɛt kä kɛl ɔ ji̱ wecda kɔn banɛ thuk baŋ. Wecda yɛn diaal ɛ jɛn bi kɔn diaal ku tɛk ɣɔ̱ɔ̱n na bi kɔn thuk banɛ rɛw baŋ bi kɔn thuk banɛ thiɛl raan. Wec jɛ wecdan ni kɔn diaal. Ɛ wecdan ni kɔn diaal ɛ Sudan ni kɛ cuanɛ rɔ mac kɛ mun nɛ mun kɔn diaal mi ci kɔn cak thi̱n cak ni wec muɔ̱ɔ̱n kɛ ruacdɛ. Wec jɛ wecdan ni kɔn diaal. Ɛ wecdan ni kɔn diaal Sudan ni kɛ cuanɛ rɔ mac kɛ mun nɛ mun kɔn diaal mi ci kɔn cak thi̱n cak ni wec muɔ̱ɔ̱n kɛ ruacdɛ. Kuoth ɛ nɛy duŋ cɛ lar i̱ thil raan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thil ɛ nɛy ti dee mun tɛɛr. Ruac Kuɔth kä ram i̱ cɛ lar i̱ gat kä caŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ jɛn ku kɔn diaal rɔ jiɛc cuɔ̱ŋ ɔ bi raan gua̱a̱r ram mi tɔl ga̱a̱n. Ɛn täämɛ bä kɔrɔ na car thilɛ mal wec mi naŋ nɛy bi yɛn ŋuaŋ ɛ bia ŋuaŋ ɛ bia ŋuaŋ kä liak wec muɔ̱ɔ̱n bi yɛn wi̱cdun loc ni Kuoth Nhial bi yɛn mal ben lor kä jɛ. Ala ni la te shabamni, ti cäŋ rɛk ti te galamni, ti lök a liak go̱r. ni Jɔŋlɛy te cabam ni. I̱ cäŋ rɛk kɛ te galam ni. I̱ lɛ bä lia̱a̱ gör bä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ. Tɛmɛ ku kɔrɔ na car, thil mal weny mi maŋ nɛ bi yɛn ŋaŋ, ɛ bi ŋaŋ, ɛ bi ŋaŋ, kɛ lia weny muɔ̱ɔ̱n bi yɛn wi̱c duŋ lɔny ni kuɔn nhial, bi yɛn mal kɛ lor kɛ jɛ. Nɛn gɔrɛ tiam kuoth yɛn wecda ku kaat kɛ tɛŋɛ. Ca ɣän kɛ kur cɛ nyanɛ, ca ɣän kɛ ruac kɛ nɛy kɛ. Biɛri ni ji̱ lɔ gua̱n waw. Lɔc nɛn gɔrɛ tiam kuoth yɛn wecda ku kaat kɛ tɛŋɛ. Ca ɣän kɛ kur. Ci lɔcdan tɛth. Ŋu mi thilɛ kɔn mat kɛ jɛ, kä ŋäc kɔn ti kɔn kɛ nɛy ti very powerful people, ti tekɛ authority, ti tekɛ luaŋ, kä thilɛ mi lat kɛnɛ kɛ kui̱ nɛn ti naath. Ti ram ci rɔ mi thiec kä ruadɛ ɛn ɣöö ɛn, ɛŋu mi thilɛ mi gɔaa mi lat ɛmɔ kä Nuɛri, ɛŋu mi thilɛ raan mi guic rɔ ɛn ɣöö derɛ lani Nuɛri nhiam. Why? Ci raan rɔ dee thiec kä ruadɛ bɔni, ɛ bɛl ɛ guic. Ɛŋu tuɔɔk bɔni. Dee kɔn guic why? Dee rɔ thiec kä ruadu, ɛŋu mi cɛn Nuɛri kä cɛn kɛ nhɔk kɛ jɛ mɔni. Reason mi tëëdi mi cɛn na nhɔk kɛ jɛ mɔni. Reason mi tëëdi la ti kɛ power ni bi go̱r ni kɛ kiɛn bikɛ harm. What is the reason behind? Ɛŋu ci kɔn go̱r a banɛ jɛ ŋa̱c, ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ diɛn wä kɔn kɛ jɛ mɔni. thilɛ mi gɔaa mi lat mɔ ɛŋu lat i̱ kɔnɛ. Kä kɔnɛ ran kä ruadɛ ɛ ji̱n solution kä mɛn dan dee Nuɛri jakä jaw nhiam. Ɛn ci kɔn bi get tired kiɛ ci kɔn ba exhaust kɛ tin kɔn lat kɛ wä diɛn. Dee gɔaa ni dee nɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl ala kɛɛl ala Nuɛri. Kɔ mi ci guic i̱ jiɛn kä ma kɛn Nuɛri wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw, either tëë kä Western world kiɛ jɛn tëë wi̱c guɔ̱mɛn kä Africa, ŋotdɛ cikɛ riɛn nhɔk kamnikiɛn. Anywhere mi ci guic nan tämɛ wi̱i̱ muɔ̱n Nuɛri, la liŋ ni ko̱ri näŋ na rɔ̱diɛn. Kä ti kɔn gɛ ni di di̱t ti tekɛ luaŋ te dee mɛ naan tuɔɔk dee kɛn wuc already kä kɔn kɔn Nuɛri. Ɛ reason mi teti kä dee jɛ solve di. Ŋäc kɔn ɛn tämɛ ti kɔn kɛ ni ti ku struggle kɔ dee kɛ ti kɛ power. Kä wec ku kɛn struggle kɛ jɛ bä kɛn kɛ nɛy ti na guic ran ɣöö to derɛ ŋak mɔ kiɛ dee man mɔ dee jɛ overthrow, derɛ luaŋ mɔ derɛ jɛ kɛ la jɛ. Why? Ɛŋu ci ran rɔ thiec kä ruarɛ mɔ? Ɛŋu mi lanɛ cɛr kɛ jɛn car mɔ ni? Dee kulɛ la devil kiɛ Cɛytan ci ben kä mɔni, mi dee mi ce̱tkɛ nɔmɔ dee lat ni ciaŋ kɛ dee ma dee nyir kiɛ dee nyi ma dee nyir. Ɛ jɛn ko̱r ti thi̱n ɛn tämɛ. Kɔm ci gui̱cɛ ni diaal kɔn in go̱r kɛ kuäär in tämɛ, ɛ jɛn ɣöö la na go̱r bi ni kä kɛn bɛ kɛ torture, bɛ information mi misleading kiɛ information mi ci gɔaa, dɔŋ bɛ thop kɛ kui̱ kɛ to bɛ kulɛ tekɛ power. Ɛ jɛn ɛnan tuɔk in tämɛ rɛy Nuɛri, so thilɛ kɛ mat nothing mi ti thi̱n mi dee kɔn in bi. Den rɔ̱dan kulɛ kɛp di kɛ unite di kɛ den ɛ mi ci kɛn mɔ, den ɛ jɛ woc. Right? Go̱r kɔn lät kä mi gɔaa go̱r kɔn tet kɛl, canɛ ruac kɛ kui̱dɛ lɔŋ many time. Mi ci wä kä social media ci kɛ Facebook. Ɛn ran ɛn tämɛ la ja go̱r ɔ to bɛ ruac ɛ bari. But duŋni ɔ ci action cɛ kɛn kɛ jɛn kä ruaadɛ to bɛ rɔɔdɛ gɛr ɛn puɔ̱nydɛ ram mɔnɔ. Ku la ji̱n ŋa̱ŋ bɛ ti gɛr rɔɔdin, gɛr rɔɔdun, kä ji̱n puɔ̱nydu ci rɔɔdu luäŋ kɛ gɛr. Ɛ nyɔk mi cu gui̱c ɛ buɔ̱n kɛnɛ tin kɔn tin kuti jiäk ku lat bä ruac kɛ about peace, unity, love. Like they care, lo dee raan dee rɔ gui̱ny bä ku care along. Kä they are the worst people tin kɔn tin yar kɛ wei. Dee kulɛ gua̱a̱dɛ. Okay. Bi lar i̱ yes, can ran mat kä ji̱n a puɔ̱ny, you do not have that heart to change. Banɛ kuru dan kulɛ gɛr di kɛ jɛn mɔnɔ. I don't think will take away. My last word, kä yɛn nɛy ti naath la Nuɛri, canɛ nhɔk ɣöö to banɛ jal kɛɛl, bi kɔn ti gɔw, bi kɔn ka lɛt kɛɛl. Ɛ jɛn lat dan go̱r kɔn kɔn yi ti naath tɛm kɛɛl. Oni nɔ, oni nɔ, nɔŋ kɛ yɛ, it malä ma cäŋ yaŋ a dur, yaŋ kɛ gɔaa. Oh, yaŋ kɛ gɔaa. Caŋ cɛ rɔ gɛr, caŋ cɛ rɔ gɛr, caŋ cɛ rɔ gɛr, cɛ rɔ gɛr, na dee rɔ dun kɛɛl ni kɛɛl. Ŋa̱th rɔɔdun kɛɛl kɛɛl. Ca̱ŋ cɛ rɔɔdɛ gɛr cɛ rɔ gɛr. Ca̱ŋ cɛ rɔɔdɛ gɛr cɛ rɔ gɛr. Ŋa̱th rɔɔdun kɛɛl ni kɛɛl. Ŋa̱th rɔɔdun kɛɛl ni kɛɛl. Gua̱a̱r ŋa̱th rɔɔdun. Tɔɔl ŋa̱th rɔɔdun. Ŋa̱th rɔɔdun kɛɛl. Ŋa̱th rɔɔdun kɛɛl. Ca̱ŋ cɛ rɔɔdɛ gɛr. Larɛ wee ji̱ kɛɛl, ŋa̱thɛ rɔɔdun kɛɛl, ŋa̱thɛ rɔɔdun kɛɛl, canɛ rɔɔdɛ gɛr. Nɛnɛ canɛ jɛ rɔku pay gɛri, pal nɛ tek kɛ rɔ, wa Gajak, derɛ Gajak, kiɛ ɛla, kiɛ Bentiu, lam nɛ Nuɔrɛ kɛlɔ. Buɔ̱m dan bala, buɔ̱m Nuɔrɛ. Kɛ man rɔ kɛl, kɛ buɔ̱m dan ba kɛl. Kɛ man rɔ kɛl, kɛ buɔ̱m dan ba buɔ̱m in kɛlɔ. Nuɔrɛ, Nuɔrɛ in kɛlɔ. Thok banɛ cok kɛl. Oh yeah, Nuɔri. Oh, oh. Ca̱ŋ cɛ rɔ gɛr. Ca̱ŋ cɛ rɔ gɛr. Ŋakɛ rɔdun kɛɛl. Ŋakɛ rɔdun kɛɛl. Ca̱ŋ cɛ rɔ gɛr. Ca̱ŋ cɛ rɔ gɛr. Ŋakɛ rɔdun kɛɛl. Ŋakɛ rɔdun kɛɛl. Gua̱a̱r ŋakɛ rɔdun. Tɔl ŋakɛ rɔdun. Ŋakɛ rɔdun kɛɛl. Ŋakɛ rɔdun kɛɛl. Ca̱ŋ cɛ rɔ gɛr. Larɛ wä ji̱ kɛɛl. Ŋakɛ rɔdun kɛɛl. Ŋakɛ rɔdun kɛɛl. Ca̱ŋ cɛ rɔ gɛr. Dɔl palɛ cɛ. Kam ni kun. Ŋakɛ rɔdun kam ni kun. Ɛ wee jɔk kɛnɛ. Thilɛ ɣöö wee ji̱n ŋa, thilɛ ɣöö wee ji̱n ŋa, thilɛ Gaa-jiök, thilɛ Gaa-jaak, thilɛ luaak, thilɛ Bentiu. Kɔn jal cal kɔn in Nuɛr kɛl. Kɔn jal cal kɔn in Nuɛr kɛl. Kar ca̱ŋ cɛ rɔɔdɛ ku pay gel. Kɔn naŋnɛ ro̱o̱dan, kɔn naŋnɛ ro̱o̱dan, kɔn lanɛ wecdan kɛl. Naŋnɛ ro̱o̱dan kɛl. Ca̱ŋ cɛ rɔ gɛr, ca̱ŋ cɛ rɔ gɛr, ŋakɛ rɔdun kɛɛl, ŋakɛ rɔdun kɛɛl. Ca̱ŋ cɛ rɔ gɛr, ca̱ŋ cɛ rɔ gɛr, ŋakɛ rɔdun kɛɛl, ŋakɛ rɔdun kɛɛl. My last song kä yɛ, bia ŋa̱c jɛ yɛ rɛm duni kɛl in iti nath. Then banɛ liŋ kɛl. That will be it, and then go offline. Ci lɔri tɛth ɛlɔ̱ŋ kɔ ci kɔn tam ca naŋ kɛl mɛth, okay? Kare rudulum. Kaberu la gɛram kɛl makɛ wi̱i̱ guandun nɛmɛ makɛ nyin tiɛni kun. Kɛ yɛ riɛm kɛl. Kare rudulum. Kare rudulum. Well, ci lɔcdä tɛth kɛ can tamɛ nɛ, ni bia tekɛ mal, bi kuɛn Kuoth bi tekɛ yɛ kɛl guɔt yɛn thin ɔnɛ. Bye bye.